Karai Kasang chyeju hte e kalang mi bai ya na kau nga ai. Masha ni, manaw manang ni yawng hte bai hkrum lu ai majaw, Karai Wa a mying nsang hpe shakawn ai hku re. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga ga baw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju ngu ai hpe, rang kachyan mayu hku re. Hkristan hpung masha ni hkye hkrang la ai lam hte seng nna grai na ga ai, alak mi grai di na n shachyen ya ra ai. Rai tim, hkye hkrang la ai lam ngu ndai gaw, kaning re ai kaw na hkye hkrang la ai hpe, Chyum laika gaw tsun nga ta ngu ai, ndai kaw gaw bai shai sai hku re. Nkau mi gaw tinang nawn ai hku na htai la re majaw, yak ai. Chyum mungga gaw tsun ai hte kaga ga rai mat ai, ga shadawn. Chyum laika kata kaw sha pyi byin ai. Yesu Hkristu du nga ai ten kaw pyi naw, Israela amyu masha ni, Yuda masha ni mung ga dai ten hta, Roma ni up hkang ai kata kaw shanhte ni lawt mayu ai. Tsinyam lam amyu myu kaw na, shanhte lawt mayu ai. Shaloi shanhte ga shaka dingsa kaw e myihtoi ni tsun da ai hte, Meshiya hpe a la ai. Yesu wa rai sai kun? Hkalup sara Yawhan du hkra pyi ga san san hkra rai i, nang rai sai i, anhte a la nga. Shanhte ni lawt mayu ai, shanhte a la nga ai hkye la madu ngu ai, Meshiya ngu ai gaw, ya ya hkrum nga ai, Roma ni up hkang nga ai, ndai kata kaw na lawt mayu, tsinyam mahkra kaw na lawt mayu ai. Dai majaw shanhte Meshiya hpe tam ai. Shanhte chye na ai hkye hkrang la ai lam gaw, dinghta mungkan ga na ru yak ai, tsinyam, dip sha ai, matsan ai mahkra kaw na lawt mayu lam rai nga ai hku re, dai hpe chye lu ai. Dai majaw ya, ndai ga baw hta hkan na Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju ngu tsun wa shaloi, lam yan lahkawng hku na, ndai hpe lachyum shaleng ai kaw shai ai hpe, anhte kamsham ai hpung masha ni dum da ra ai. Lam yan langai gaw, dai gaw text, anhte gaw chyum jawng hkan gaw text and context ngu ai. Text nga tsun sai kaw na gaw, ndai gaw textbook ni hpe tsun ai, ndai i, Chyum mungga hpe tsun ai. Chyum laika, Chyum mungga kaw na hpe e madung dat na, hkye hkrang la lam hpe lachyum shaleng na i, chye na na i, context ngu shaloi gaw, dinghta mungkan ga na mabyin masa, anhte a shinggyim nga pra masa ni hpe mahta na, hkye hkrang la lam hpe lachyum shaleng na i, ndai gaw, ndai lam yan lahkawng gaw shai ai hku re. Chyum hpaji lam ni hku na tsun wa shaloi rai timung, chyum sara ni shaleng ai lam n bung ai. Nkau mi gaw, text ngu ai Chyum mungga hpe e madung dat na, ndai hkye hkrang la lam hpe shaleng ai. Nkau mi chyum sara ni gaw context ngu ai ya ya byin taw nga ai. Anhte gaw hkrum sha nga kaw na lawt lu na, ndai hpe madung dat na, hkye hkrang la lam hpe shaleng ai lam mung lu hku re. Rai timung, Chyum mungga kaw e tsun da gaw, hkye hkrang la ai lam ngu ai gaw, shi gaw chyeju lam she re. Tsun mayu gaw, anhte shinggyim masha ni hku na lajang la nna, anhte lam tam mahkrun shaw na, lam tam nna hkam la lu ai lam n re ai. Ndai gaw Karai Kasang a chyeju kumhpa san san re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma laika gaw, grai lang hku na shi shaleng ya, hkye hkrang la ngu gaw, anhte makam masham a marang e chyeju hte sha, dai chyeju a marang e hkam la lu lam re. Ndai hku tsun wa shaloi gaw, dai ni anhte a dinghta mungkan ga na shinggyim asak hkrung lam hpe anhte myit yu da mat sai. Dai hku rai yang gaw, dai ni anhte tsinyam hkrum nga le, yak nga le, matsan nga ai, ru yak nga ai, Myen mung na masa hku tsun ga nga yang, anhte ni masha ni npu kaw dip sha hkrum ai shaning kaba rai sai, n lawt lu, rawt malan galaw hkra hkra rai na mung shakut taw nga. Langai hkrai, dinghku hku na, tsinyam gai law taw nga. Taw ndai kaw na, lawt na matu n re i? Galoi gaw anhte Yesu du sa wa ai gaw, hkye hkrang la na matu re. Yang gaw Yesu hkye hkrang la ai lam gaw hpa baw ta? Anhte dai hpe e, chyu masa gaw e chye na ra sai hku re. Dai ni anhte tsun taw nga ai, matsan ai lam kaw na anhte ni lawt ra ai. Htup masa mayak lam, mung masa mayak lam, shinggyim nga pra lam, yak hkak ai lam kaw na lawt ra ai, nga na anhte dai hku na lachyum shaleng yang, context ngu ai, mungkan ga na byin da masa hpe mahta na shaleng yang, Yesu du ai kaw nan, Yesu du sa ai shaloi nan yawng ngu mat na re. Matsan ai ma n nga sa na re. Matsan ra sai. Hpa majaw Yesu shi nan tsun nga, hkiba la nna lit li gun ai ni, ngai hpang de sa wa mi, ban sa shangun na, yi mahkra lawt lu na, matsan ai ma n nga sa na re. Roma up hkang ai nga ni yawng, Yesu du ai shaloi yawng ngu mat sa na re. A majaw n ngut ai. Dai ni ten du hkra matsan ai lu su ngu nga, dai ni ten du hkra up hkang ai, dip rip ai nga ai, zingri zingrat hkrum ai nga. Chyum mungga gaw asan ja tsun da, mungkan htum ten du hkra, ndai gaw nga na re. Shinggyim masha ni gaw, shinggyim masha ni a hkrat sum mat wa ai npawt kaw nan dai ni yawng lawm mat sai. Dai hku rai yang gaw, Yesu du sa gaw, anhte ni a dinghta mungkan ga na shoi chyum hkrum ai, zingri hkrum ai, ndai zawn re ai kaw na shalawt la na matu n re i? Adaw achyen gaw lawm nga ai. Hpa majaw, Yesu a sasana hkrun lam hpe yu ai shaloi, myi n mu ni hpe myi shamu ya ai, n lu hkawm ai ni hpe hkawm lu hkra galaw ya lam ni lawm ai. Anhte Chyum laika gaw sakse mu lu ai. Rai tim, Yesu gaw shinggyim masha yawng hpe galaw ai i? Ndai gaw let e, let e shi gaw galaw mat wa lam re, kasi madun mat wa lam re. Rai yang gaw, Yesu du sa ai hkye hkrang la ai lam gaw, hpa baw a matu ta, ngu gaw, dai ni anhte a matu grai ahkyak mat ai hku re ai. Ndai gaw e mahta da ai Chyum laika, Luka, bu gara shiga laika, daw kaba 4, kaji 16 kaw na 21 kaw rawng ai. Daw kaji 18 hte 19 hpe shi na re. Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ya mi ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat mi ai. Yesu gaw nang kaw tsun sai lu, myit sha anhte kahti galai kaw ma anhte hpyi sai. Mahte 25 na ndai hpe ma, malawm ga shaleng ai gaw, dai ni context ngu ai, dai ni anhte shinggyim masha ni a masa hpe mahta na shaleng ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw hpe n-gun dat mat wa i nga, Hkristan mungkan gaw social gospel ngu hpe anhte grai lung dat mat ai. Shinggyim nau na bungli hpe ndai ndai, ndai re, ndai ahkyak ai. Ndai galaw yang, jahtum nhtoi hta Karai Kasang tara jeyang ai shaloi, ndai standard criteria hpe, ndai hpe madung da nna, bainam hte sagu ran na re. Ngai tam sawk yu ai. Nye hta tsun ai hte maren, ndai gaw anhte byin mayu hpe tsun taw nga ai, sa taw nga ai. Yesu Hkristu na aten kaw rai timung, Yuda masha ni dai hku re. Shanhte byin mayu, shanhte lawt mayu ai hku na, Yesu galaw na hpe ra ai. N galaw wa ai shaloi, wudang ntsa gaw jen bai wa dat ai. Dai ni shinggyim masha ni a baw ja ai, shinggyim masha ni a htak ai ngu ai. Karai Kasang hte daw hka ngu degree gaw jat hte jat ai ngu gaw, generation hku she rai sai. Anhte kaw na sha hpang ai n re. Ban hku i, Chyum laika hku tsun nga nga, Adam yan Ewa kaw na hpang ai ngang gaw, gade sha namji chyap, kagwi gaw gade sha htat mat sa na. Dai majaw anhte gaw myit dat shagu galoi mung anhte na daw sha myit ai, anhte ni na ra ai hpe sha myit ai. Reconciliation ngu hpe anhte masha shada kaw bungli byin na hpe ra ai. Ga shadawn hku tsun ga nga, anhte Myen mung na ga shadawn hpe la ga. Moi, colony English ni up ai ten gaw, English asuya n kaja ai nga na, Manu Mana, Bogyoke Aung San wa she kaman hkra i shi salung sala ni grai shakut sai. Shakut mi shakut, n shakut mi n shakut, shakut sai ngu ga, grai shakut sai, asak pyi ap nawng hkra. English shan hpraw ni n tara nga na, dai hpe shangut kau sai. Rai sa, Myen mung hpe mungdan masha ni nan up sai. Kaja a ni? Ne Win wa na ten gaw dai hku byin ai law nga, n kaja bai nga na, anhte dep ai ni gaw, matsat shi matsat, asu kabrawng, n-gun madun, dai hte bai shakre sai. Dai n kaja majaw ya, Manu Mana Aung San Suu Kyi woi awn ai, ndai NLD ni she kaja ai, dai she lawt lam re ai Myen mung na galaw sai. Ya bai rai sa, dai ni ma n byin ai da, n byin ai nga majaw, kaga party hpe bai de wa i. Tsun mayu gaw hpa baw e tsun ai i? Shinggyim masha ni she dinghta mungkan ga ntsa gaw, kaja hkra galaw na ngu mahkra gaw, anhte na yu maya hku, chyum masa hku tsun ga nga, mani hpa sha sai. Karai Kasang hte reconcile ngu mahku mara ai, peace byin ai. Ndai mahkri nshawn dingsa gaw, shinggyim masha gaw ngwipyaw lam ngu gaw hkrap hkra tam ting n lu ai. Dai ni anhte nawku hpung, dai ni anhte kamsham ai ngu gaw, de a matu she re ai. Nkau mi nawku hpung hpaw ai, nawku hpung, hpung masha tai ai hpe, dinghta mungkan ga na contact masa hpe sha madung dat na sa ai. Dai ni gaw mi na kahti galai gaw, jahtum nhtoi du yang, jeyang hkrum na gaw, dai ni gaw nambat langai rai sai. Anhte gaw dai gaw lawm nga kun? Dinghta mungkan ga ntsa gaw anhte pra ra ai nga ra ai majaw anhte hkrung ai. Rai timung, chyum mungga gaw tsun da ai, ya nang gaw Yesu shi nan tsun ai re ai. Madu a wenyi ngai kaw du ai, matsan mayan, nang kaw, da gaw i, bawng dung ai, myi kyaw ai, zingri zingrat ai, yawng lawm sai. Mi na kahti galai gaw ma, ndai lam hpe tsun ai. Anhte chyum kasa hpe yu dat yu ga, Yesu anhte chye na da ai hku na, dai shi a ten gaw, ndai matsan mayan ngu ai, bawng dung ai, ndai ni hpe shalawt hkawm a ni? Hpang chyinghka ni hpaw hkawm ai i? Matsan ai ngu ni hpe lu su hkra galaw hkawm ai i? Ndai gaw anhte shinggyim masha ni hku na myit la ai daw ni gaw yubak rai byin ai hku. Ndai gaw Yesu asan sha tsun ai, Madu a Wenyi. Dai majaw hpa baw hpe tsun ai i nga, Wenyi nga tsun ai she gaw, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang a myit ra lam hte seng mat sai, makam masham lam hte seng mat sai. Ndai gaw matsan mayan hkrum nga ai ni. Rau na gaw Mahte 5 gaw anhte mu lu, Mahte 5, kaji 3 gaw Wenyi hta matsan mayan hkrum nga ai ni, asan sha nan tsun da ai. Dai majaw, Wenyi hta matsan mayan hkrum ai ni, bawng dung hkrum ai ni, myi kyaw nga ai ni, zingri zingrat hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai ngu gaw, ya anhte gaw, shinggyim masha hku yu na, anhte gaw, wora wa n kaja ai, dai, kadai wa gaw up hkang ai, kadai wa gaw zingri ai, sat ai, Facebook gaw yu dat yang, majan lam ni gaw zingri ai lam ni, masha shada zingri ai lam ni hpe tsun nga, kadai kaja ai, n kaja ai, anhte gaw tsun taw nga. Rai timung, chyum mungga hku na anhte hpe mu shangun mayu gaw, ndai wa Wenyi hta matsan mayan hkrum nga ai, ngu hpe, anhte makam masham lam hku na mu ra ai. Dai majaw dai wa myi hpaw ra, dai wa Wenyi hta matsan mayan n hkrum yang she, Karai Kasang hte shi hkrum ai shaloi she, hkye hkrang la lam hpe shi hkam la ai shaloi, ndai zawn re lam ni hpe shi n galaw sai. Dinghku kata gaw madu jan madu wa layung shawn shawn ai na, nang kaja, ngai kaja ai, tsun hkat taw, amyu myu tsun hkat taw, madi hkat ai. Wenyi hta bawng kya nga ai. Anhte dai hku n yu ai. N yu shaloi gaw hpa baw byin wa ta? Anhte shinggyim uhpawng gaw n ju wa, manang shada n ju n dawng rai wa sai. Ndai wa masha kaja n re yawng, ndai wa n hkrak ai. Ya dai hku rai mat. Wenyi myi hku na sa wa shaloi gaw, Yesu Hkristu kaw gaw hpyen pyi n nga mat ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Hten wa hpe tsawra, ndai hpe ngai grai lang shaleng nna, mungga gaw shalawm ga. Hpyen wa hpe tsawra ngu gaw hpyen tam hkawm na matu n re, hpyen n nga ai ngu ga re. Karai Kasang na man kaw, shinggyim masha ni kaw hpyen ngu n nga ai. Karai Kasang pyi hpyen hku na n masat ai majaw she, jinghku hku masat ai majaw she, Madu Yesu Hkristu hpe dat ya. Dai majaw shi hte mahku mara lu. Anhte lapran kaw rai timung, hpyen ngu n nga ai, ngu hpe tsun ai. Tsawra myit ngu sha nga, hpunau ngu sha nga. Dai majaw anhte a sat zingri ai lam ni hpa ni ngu tsun ai shaloi gaw, Satan a maw mawn ai lam, n hkru n shawp ai lam, dai htawng kata gaw lup taw sai. Nang mung mai lup ai, ngai mung mai lup. Kadai amyu ni n nga ai, shinggyim masha sha re ai yawng gaw, Karai Kasang hte daw hka yang gaw, Satan hte gaw jinghku hku wa na ai. Shaloi gaw, dai masha wa gaw n hkru wa na re ai, n shawp wa na re ai. Dai majaw anhte galoi mung, grai akyu hpyi ya ra ai, ngu tsun tsun re ai dai rai. Akyu hpyi ai n-gun. Dai gaw Karai Kasang hte matut mahkai ya ra ai, galai shai ya ra ai. Ndai hkye hkrang la lam hpe tsun ai shaloi, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni, wenyi kamsham a hkye hkrang la lam hpe hkam la lu na re. Ndai zawn e hkam la ai anhte langai hkrai gaw, kaning re ai mabyin masa kaw rai timung, anhte gaw kabu gara lu ai, chyeju shakawn lu ai, chyeju shakawn ai asak hkrung lam kaw hkawm sa lu ai. Ndai lam hpe n chye na ai, anhte Chyum hpaji hkaja kaw mung grai law ai. Ngai mung grai hti kau ga sai, hkaja ga sai, kaja wa mung pyi she shadu kau ga sai. Anhte Chyum jawng hkawng gaw liberation theology nga ni, dai grai strong ai, manu mana re ai Chyum jawng kaw na mung ngai ngut wa ai, dai majaw chye ai. Manu mana ndai she re ai nga, galoi n gaw gap, dai ni ten du hkra ma n gaw gap. Hpa baw pyi byin wa i nga, Karai Kasang hpe ga san pyi san wa, question mark grau kaba wa, na Karai Kasang gaw nga i kaw pyi du wa, wa hpang jahtum wa, hkrit hpa she rai mat wa. Ya ndai Sina mungkan kaw galoi mung tsun ai gaw, enlightenment rai. Tsaban 17 na enlightenment ai kawa ai, hpaji ni mahkra mung enlightenment nga ye. Ndai enlightenment ngu gaw shinggyim masha a myit nyan bawnu hte bat jang da ai hpaji lam ni grai tsan la ra ai gaw nga. Moi gaw Hkristan makam masham hte grai naw hkang ai rai timung, ndai daw hte dai ni mahtang n-gun ja mat wa. Dai ni asi grai si sai le i, anhte yawng mu ai. Tsun yu gaw, shinggyim asak hkrung lam kaw grau na pyi naw, Karai Kasang hte seng na question mark grai kaba wa lu ai. Anhte gaw question mark hpe kaji kaw sha byin let, pyi shamat kaw na matu she, dinghta asak hkrung lam kaw hkawm sa nga ai ni re. Shaloi anhte nkau mi tsun ai, amyu tsaw mung tsaw, anhte sup kaga lam ni hpa ni n mai galaw sai i, mi e hta tsun sai i, Chyum mungga kaw ga da n leng sha le, ndai gaw anhte sak hkrung nga yang let e galaw mat ai bungli, rai timung dai mying n re ai. Hkristan ni a matu dai mying n re ai. Ndai zawn re ai context hte seng ai hpe madung dat sai kaw na wa, dai gaw Hkristan a jet maga de n sa sai. Dai gaw, mi na kahti galai gaw, anhte hti hte maren, jahtum na ten gaw, bainam jahpan gaw anhte shang mat wa na sha ai. Dai ni nawku hpung gaw lawm ai, hpung masha n nga grai nga, hkum hkra re ai. Anhte na ga hku na born again byin ai law, n byin ai law ngu ga, anhte tsun hkat taw she. Ahkyak ai gaw, kaja wa nan, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai, dai chyeju hpe ra kasit ai wa re ai. Kaja wa nan hkam la lu na matu awng sharawng ai wa re ai. Hkam la lu sai. Ndai gaw grai ahkyak ai, dai gaw makam masham a hkying ai lam rai sai. Roma daw kaba 3 kaji 23 hte 24 gaw, kasa Pawlu, Roma hpung masha ni hpe e dum jahprang ai n-gun jaw da ai. 23 hte 24. Kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hprut kau nna, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte, Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai a gawp e, dinghpring ai gaw lu lu nga ma ai. Karai Kasang gaw myit sharang nga nna, oh, hkum mali lu hkra rai sai. Yesu Hkristu a marang e dinghpring ai kaw du ai. Dinghpring ai ngu ai English a hkum righteousness. Dinghpring ai ngu ndai hpe anhte kaga hku ni n chye na ra. Certificate ngu gaw diploma re ai hpa, dai hku sha shamying ai, loi loi shai dat ai hta. Dinghpring ai ngu gaw hkye hkrang la lam sha rai. Hkye hkrang la lam hpe hkam la lu ai. Chyum laika ting gaw, hkye hkrang la ai lam, labau maumwi lam sha rai. Salvation history. Dai majaw, Chyum laika gaw anhte hpe shadut taw nga gaw, ndai lam re. Shinggyim masha gaw yawng yubak a marang e anhte galaw lam ni gaw n tang hkum tsup lu ai. Grai gaw shakut ai hkrai re, grai kaja hkra gaw shakut ai re, n tang hkum tsup lu. Rai timung, anhte a chyeju kumhpa langai gaw, dai hkye la Madu gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw hkye hkrang la hkrum ai ni, hkrum lu ai ni re. Ndai makam masham gaw anhte hpe galoi mung shadum nga ai. Dai majaw, dai ni anhte dinghta mungkan ga ntsa gaw hkrum kadup ai lam ni hpe grai baw bang wa ai. Ndai kaw na lawt na hpe n-gun dat wa ai shaloi gaw, Yesu Hkristu na ten na Yuda masha ni hte anhte bung na re ai. Dai majaw, galoi mung n lawt lu hku hkam sha na, galoi mung ka-un nna prat jahtum na re ai. Dai hku dinghta mungkan ga na ga baw kaw kayin di na anhte gaw ngut mat na re ai. Rai timung, ahkyak dik ai Hkristan langai a matu, ahkyak dik ai gaw, dai Wenyi hta e hkye hkrang la hkrum ai ni rai ra nga ai. Ndai gaw anhte a Hkristan tai ai a ahkyak dik ai bandung lam madung nan re. Jahtum na, Hebre daw kaba 4 kaji 14 kaw na 16 hte shangang shakang na hpungdim mayu re. Hebre daw kaba 4 kaji 14 kaw na 16 hta e, ndai hku shangang shakang da ai. Dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai, hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, ndut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte htit shang wa ga. Ndai kaw na mung lawm ai, matsan gara hku hkrum ai lam shinggyim sak lam mahkra lawm ai. Rai timung, nang kaw, Sara kaba Hanson gale da, daw kaji 14 na nawku htung hta maju jung nga ga, nga yang, ndai gaw, anhte moi prat na, nnan sha Hkristan tai wa ai, anhte a kaji kawa ni chye na lu na matu, ka da, gale da ya ai. Nawku htung nga yang gaw, anhte gaw ading tawk religion rai nga ai, religion hpe tsun taw n re ai. Hkalup hpung law hpa law dai hpe tsun ai, makam masham hpe tsun ai, faith hpe tsun ai. Rai timung, anhte, Sara kaba Hanson hku na, dai ten na shangang shakang ra majaw, i ga hpe dai hku gale da. Aya anhte Chyum laika hpe e bai revise galaw ra, bai jahtup ra ngu gaw, ndai lam ni rai nga, ga si hpe bai jahtup ra, lachyum ni kaga ga rai wa majaw, tsun mayu gaw makam masham, dai makam masham hta anhte tsap. Hebre laika hpe ka ai sara wa hku na mung, anhte hpe shadum da ai. Dai ni tsawra ai hpunau ni, shinggyim asak hkrung lam gaw, galoi rai timung, mungkan htum ten du hkra, ayak nga na re. Yak ai hku tsun ga nga, ayak nga na re. Nem tsaw ma galoi ma bung na n re. Anhte galoi mung tsun ai justice nga ni gade garu ting, prat tup ma, Anhte she tsun taw ting prat tup ma byin lu nan. Chyum laika gaw asan sha tsun da lu. Yesu ma dai zawn re hpe sa galaw na matu du sa n re ai. Rai timung, shi anhte hpe lam madun sai, anhte hpe hkye hkrang la sai. Dai lam mahkra hpe e hpajang ya lu ai. Karai Kasang hte shi htingrai htinghkrat ya, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu she shi du sa ai. Dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai asak hkrung lam hta re ai. Are you born again nga hpe e htai taw na aten n nga. Yubak mara gade ram law hpe anhte sahkawn shachyaw taw na aten n nga. Dai hti taw na aten n nga. Anhte na lit gaw hkye hkrang la ai chyeju dai hpe n tat kaw sha, asak hkrung lu na wenyi makam ningmu galoi mung nga na hte, dai hku asak hkrung lu na, dai she anhte a asak hkrung lam majing re ai, makam masham asak hkrung lam re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte galoi mung ndai hpe n tat kaw sha, ndai hta ru jung nna, asak hkrung hkawm sa nga ding sa. Hkye hkrang la lam gaw, lu sai n lu sai n san ra, ndai kata hta anhte asak hkrung nga ai. Ndai gaw, htawm hpang htani htana asak a matu mung mahkam hkam da ya lam rai sai, mungga hte e gun jaw le wa sai.